Outing ta ba group tai zan ne. Outing day. Tapri be kali ma tai ma. Ni zina. Ni hang chang de, ni gu destination. What's inside? That this one. Which one? This one shaking the one. Lake. Oh, what's the inside the water? Stone. Yes. Why are you coming? Chennai gene chuna aige out of Chennai. Anui ne chuna aige ntha ze, helu ze, anui tâtew wang rabe bam chuna wangtew gai ze, nang ne nguawang gai bei peu Tingwang nang chu tua lei. Chiluigum ze chuna anui aige wangchang gai ze bambe luage, anui tâtew wang rabe. Deirei ri ra hang kerasam kesangbe lei. Deirei ri rabe hang kerasam kage. Ibe pei gai, climate lei ai suane se si lei na ni bam hereu da, climate lei ni ange ibe pei da. Pau ziegene, razum sui lei, kaseu ze pau da. Zaine pakenabe ge, aige. Ze chairman, secretary sang de bamme, nai. Aimena baudi mesu, mesui be pau lei, pelamane. Seu ze, ni hangge timing agum ze, ni gu fellowship, outing tabe ge, short sharing tew ra hangge su lei ya. Seu ze rang ai be ziegene, sangam kau la da, sanei kau la da, te di kau la lei, ne zu, wang tew ze. Nang sing di pe te lau, ni gum ze ne. Ringteu! Zeme senai! Ringteu! Zeme senai! Ringteu! Anui Zeme! Singsang de bam lei! Anui Hezeme! Singsang de bam lei! Anui Hezeme! Singsang de bam lei! Thank you. Deirei ri rabe hang perasam kakesangbe lei. Deirei ri rabe hang perasam kakesangbe lei. Rup lau helei ke ibe lei. Saman tong pai la ri sui. Aize, Zembau, Zeme Christian Fellowship outing tewbe da. Tinggîm katemibe ge gu ra hang hepui lau lei. Sharing be kebak zi. Beef biryani. Pork biryani la na. Sa ibe ze anui lei ze, Hera chu anui chu kan bambe chu anui chi ai ke lei, aige right to be ge anui priority God in your youth, hebe ina rang ai ne lei. Anui pethâu dibe anui hangge, Hera kaseube ze anui gu youth ringting ge anui lu ai ke lei. Numai kangai mo lo alung leu lei.